yo tenía una compañera, bueno, una amiga, que tenía las mascotas adentro de la casa, que eso ya para mí es bastante raro. Pero cuando las mascotas... ¿Qué mascotas? No, perros. Ok. Pero eso no es lo raro es que los perros meaban en el piso y ellos en vez de limpiarlo simplemente tiraban un diario arriba. Y capaz yo peco de germofóbica, pero para mí no está bien. No está bien, eso está bien. Lo raro, por ahí no es tan raro que tengan perros adentro de la casa, por ahí vos sos más de una zona más rural, ¿puede ser? No. No, ok, no sos mala gente nada más. ¿Está bien? No, mis mascotas están en el patio de mi casa. Ok, sí, lindo Mar del Plata, en invierno está... No, yo vivo en La Plata. Ah, en La Plata, ahí está. ¿Y te viniste hasta acá? Me vine hasta acá, sí. ¿Para el show? Sí. Bueno, qué lindo que hayas venido. Sí, encima mañana a la mañana juego partido. ¿De qué? De hockey. Ay, muy tempranito. Recontra. Ay, qué frío. Bueno. Como tus perros, tal vez. Sí, puede ser.